Praise God. Akhudiba Samuel akhi 25 lanü throcheh lile. Ihsanü lede khiyaba Bible khüdu tue hütsüeko ihsa apüm nengla ihnü hita First Samuel chapter 25. Arüh anyülanü hita khi chobano. First Samuel chapter 25, verses 2 following. Hütsüla nyüh khüdu Kaleb tsudu lanü aningnü Nabal licho. Abi Moab yangdi lanü ko abi yo Karmel shenthen alih khüdu licho. Abi yo san 3000 ko miza 1000 licho ko abi te alirü thsacho. Anitpü Abigail tsü atsa te thsacho ko atsatsa ta apu tsü khütang azi tsatsa thsacho. Abüdongba yu arangcheh yuchirü abinü alaa müwajüng. Ikhai Bible kiko Nabal hi nengdang bekhyah kyonü ichoko hiba amübükuh lanü za tsinung. Hütsüeko bekhyah hi kya nengdang dangkhidangnangnü yingsong yere. Hilanü yunü khüdu amüsitsa Nabal ako changdang yere hila chakiko amüsitsa Nabal, foolish Nabal. Hi nyitsarü abi nengdang changdaba te hila alang thüre ihsanü khütang tsitsa ngunung abi chah keba. Adüzü Bible la yoba tsü Nabal tsü alirü sitsa alirü business wala Kaleb pung lanü Bible la ihsanü kiko. Pangtrong la mütsa Nabal tsü azi amütsa amükhyu yongkha yongrü yukle bana seba akhake ko amüsitsa licho. Hiba Nabal chah keba chiyeti tsü hütsüri. Khüdubi lümthingdela ihsanü yuje la müngu tange Abigail tsü khüdubinü atsa atsa athiknung atsa khila yula khüdubinü atsatsa lücho lümbisa lazarü khüdu tsü liko ko khütaba hila thingbade pangtrong amütsa hütsübatunü azi tsatsarü amükhyu yongkha yongrü yukle bana seba hütsü chalake akhake amüsitsa kula lazarü atsa atsa khütaba kringchonü ako ihsanü lümthingre. Ta amüi ko yoba tsüla ayonung mako tu khüroi khüta tu la binü Abigail tsü Nabal nü müshase khyüchonü arühnü tu müdhero ku ihsanü lümthingdela hütsü kula tu khüta kringchorü ako mii lümchere tange tu tikehko hütsü apüm tsü ihsa apümnü müyo kangcheh. Akhi talangnü te yuchiro choroi adikehcho tsü hitai. David abi yangthsarü thsanung nengdang Abüdongba-nü throcheh ku tange abi bekhyah ro mücheh. Saul khehla zile, hütsüeko abinü abi monoti tsimüya nüpa rangmülang ba hütsüla kem amüla thsanü hütsüla liko. Hütsü bekhyah arüh liba amünyi tsü lutsa bitsanung atsa san yangtsunü lübungnung atsa mükya atsa thsachonü lutsa bitsarü san mahkhang bisa bisa kangrü bala baba David liba mütümla tsü arühnü lutsa bitsanü san yanü bechecho alirüti akangrütinü. Hütsü bekhyah adrongbi lutsa bitsarü ko santi tsü David mülungnü khangchocho licho. Ako arühnü athele hütsüla lip David mülung hütsüla lile ko arühnü hütsüla liba ti apüm tsü khümcho yoba jüle ba tsü müdhele. Hütsüsa kola Nabal ko arüh kukhi tsü khüdubinü alirü ako arüh san, arüh miza tsü sü hütsüla ba kangsohku, hütsü apüm la khümchocho licho. Khode Israelrüti mahkhang kyang rocho kyonü, san miza amde müjüp kyang khode chichonü, hütsü Israelrü nengdang mahkhang bai. Hütsülanü amde müjüpnü, hütsü i müchiba tsü business atsa. Hütsüeko Nabalrü tsüsü, alibungrü tsüsü, san miza amde müjüple ba tsü müdheku, hütsünü David-nü, ihsa tsunung yongnung nengdang, Nabal yang wü, ako ihsa sü, arüh, misü, miza, thingirü, san thingirü, khümchonü yong müjüba yongla, lirü tsü. Tuba tsü ako shalü müthsanung no, akonü ihsa tsunung yongnung ching, ako müdhechecho. Hütsütade, yu amütsa amüthyau yu adrong, yuchoba, ihsanü Bible khichoba te, uno. Akola hütsüba yu yo yade, kulirütinü yuchiba Abigail, tsüta karüba ko, anyize lang rode. Nü Abüdongba-nü David sabaiti khütang müta nyamsohko tsiko, adela ihsa adorü mülirü tsai, ako yo lile Bible la, adela, san tsü, abi amünyi lile, ako thinye jünung shulüm, hütsüri khümcho jünung shulüm, adornung mülinung tsai, ihsa la tsarala zütunung tsai, ko yode, Abigail-nü, tsatsa, nü tuba yongba chi, atsarunung yoba jüba, Ijüba bacho, ajenü nyümong kau David ko abi monoti. Sibaya, noko Nabal rü kuchi changsohnung, royade, Abigail-nü khümchochoba. Hütsüla yuki akikya ihsanü lede yuchi rore. Amükhyu, ako yoba tsü, yu tsü, mahkhang hütsü anyinyenung mah. Amükhyu ko yoba tsü, chingja nü thoko, nü müsuchoba mah, tanye. Tsünü, turütinü tsünü, nü müsuba, nü ko ikyoba, hi atsa. Susu nyitsarü tsü chi romi kyo, nü müsuko, Nabal tsü. Müchi müchüm, chalo hilorü ba, sü ko shangrü roh-i, zichicho, ako sü ko nyitsarü, o müdhele. Tanye, choba la, uchiba la, alümthingba, müliba, uchide, ako chode, tsade, amükhyu, ako tire. Ije tsü atsae, ije tsü lüpcho tu ba tsü müchi müchüm mah ta, ihnü müsü müsü zi tsü tsü cho, ako lüpcho la, nguchi atsa münguchiba müchonü, ih atsa tsü khali ya, amükhyu nyitsarü, ako yochoba, ihsa apümnü müdhe lile. Alümthing, müliba, tusü mülümthingba, müsü müsü tu yonü. Züdurü, hitari amükhyu nyitsarü tsünü, nguchi amütsa cho apüm, nguchirü ko chorü, ako amülung thsanyang jürü, nguchi thsanyang jürü. Yo ikhang, khüdubinü hi nyitsarü atsa tsü khali, tusü mah ko khali, amülung nguchi, nübi akang, thsanyang jüba akang hi, amükhyu ko yoba hila, jiya amütsa, ako hütsü amümüwa. Yu sitsanü, tochoba, yu sitsanü, changdachoba, changdanungba, Abüdongba-nü lümlong jo lile, tanyisü, hiri apüm tsü pehjüba khanglang, Abüdongba-nü jüba lümlong mah konü, atingting la, palunü külüpchehchola. Mürang lisheba amünyi shita choba, amükobu choba, ihsa apümnü müdhe lile. Kümütio, Nabal, turü tsünü, Nabal te tsü amüsitsa, amükhyu, akola aning adüzü mütsikehjüba linunge. Tanye apu jangyang tsü nguchi tsünü hütsüta chürocho. Tunüo Jihudarünü, arüh yangthsa nünü thsaba khüdu tsü, nyüh khüdu mütsa khangla, abinü tu nguchiro hütsüba tsü nickname chokehjüre. Ako nickname chokehba tsü, riwürü nguchila sü ihsanü ngu lile, Joseph te Barnaba, ako ticho, Joseph ta Barnaba, khai adüzü, Barnaba adüzü tsü, tsachiba turü, abinü apüm te tu mülüm te, ai, hita nungnü, hita thsangnü, hita thsangnü ko, tsachi, abinü lüpchola, khütang tsü nguchichola, abi neng tsü, Joseph mah ko Barnaba, tikehjübai, ko atsa nengdang, tichoba. Ihsanü müdhe lile, ko Nabal khyangsa, turünü la aning atsa jijüba lilo, tanye, hütsüla lirü nyitsarü ko yonung, arüh shangla ko yonung, amüsitsa, ako jijücho, abi khyangsa, abi neng tsü amüsitsa, amükhyu, ako jicho. Nabal chah kehba chiya thre hile, ako hütsü ihsanü ade nyichoko. Tame hiri thare yola, lang anyü chiya anyü tu ihsanü nyichonung mükapnung, bekhyah chiya kala, number 1, abi chakeba chiya. Atsa kang zichehde amüthau kangba. Hi Nabal chakehcho. Abi tsü turünü khüta turoh-i kangchicho ayonung müko yuki apüm tsü mümüdhe. Ta khode abi zichehcho abi alirü shitsa phalerü nücho müdheba. Ta apu changchang tsü foolish. Amütsa kangchoba. Amüthau kangchoba. Tsünü müdhecho, anito, atsa atsa la to, lümlong hila to, atsitsa la to, Abigail tsünü, apu ani tsü, Nabal tsü, zi tsatsa ra, mütsa nyisa, Abigail sa ying kangli, atsa tsünü ra zinü, lümlong, chonü, alirü kangsohcho sü, tsünü müdhechora. Abigail tsü ra chonü, apu müwacho, tsünü müdhechora. Ako alirü kangdecho abi tsü, khüdubinü atsa kangdecho, nyitsarü adrongnü atsa kangkhangla o. Nyitsarü adrongnü tu mülüm dikonü, khode nü pamchi atsa la karo tenungnü, khode nü position thsanungnü, amükhyu kangpeba, müla müshipeba, mütse müla peba, nyitsarü chah, Nabal chah keba, chiya hütsü kede. Abi tu surola, bipa tu atsa Nabal tsichichonü, aning chah tike, ako Abigail anitanü yo dile. Hütsüko, aro chongcha, aro azatinü, chongcha liba, khode atsa kangrünü, shangrü müyangnü la nü chobeba. Mütse müla, akhanglang la, shangrü mi, nü chaba, müthetarü mi, nü chaba, pamchi atsa la, khüdu konü la, yumi nü chota beba, yutsirü adrong, Nabal chah keba, chiya dile. Ite shangrü khürünü, aya, yu amütsa mah tala, ihsa müyangrü hütsüri sala. Nguchi atsa la khüdu la, phone la, chotanung minü, müchongkhüdi phone chotaba tsü, hita ko chotare ihsa. Tanye ihsa shangrü sala ati la phone minü, hita tekiba, ai, ko. Phone mi chotata la tsünü, ai, atala müla müshi mütse müla, ali te kingrü, ako, ite shangrü khüdunü, phone chotaba, hita mah ang, hita mah ang, ko chotaba mah ta, hita ba, ai, ko, khüta cho, ko, ako chota müsule la, nünü zungura munguro, ako yochoba yu, ihnü ate, lümchiro robai. Khode tsa kangro, khode Abüdongba-nü tikehchehchoro, hütsü nü chaba, ali teking, akhi amüdhe, ako abi yo prestige, abi yo qualification, abi yo lümcho, athalang khüduba, amilang khüduba, hütsü chah tikeh konü, nyitsarü khüdu akang limere. Hütsü konü, ihsa Nagaland la. Yu amütsa, tanye, she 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 yangnung rochoba, parü nyitsarü. Ako tu mah chita bali ai kala hariri, kula khüdula nguchiyacho khali, khüdu binü tikehchoba, khüdu binü alirü ate khingkangba, minister saba pu apümnü ram ram thsaba lichoba. Abi nyitsarü amütsa-i ko yoroba ba. Tanye arüh shangrü müyangrü tu khüta surola dirünü hütsüba müdhe. Sa paburü kangrü tsü, alilang müthingchacho, nyitsarü adrong dile, hitari tükyo, Nabal tükyo nü, ako yonyerübai. Hütsüko, sangde müchüp bekhyah David-nü, nyitsarü, müdhecho, shingki chinangnungba, tsuyongnung, maha bekhyah ko, jari liye. Changda ringe to müsocho. Nührü kuchila maha bekhyah, nührü Christmas bekhyah, shaka mahkhanglang, tuba yongba, atsa papse, chakudong bekhyah, khürünü, ai, hütsü müliyo ko, nüte chinglang la, nünü jari ri, re, jari ri. Hütsüko, David nü sa müdhele, Nabal tsü, sangde müchüp yale, langula atunung janu-e. Adila, business bekhyah, maha bekhyah ko chire taba, müdhechacho khali. Changdaba bekhyah, müchangdanyeba, akake, Nabal. Akola, hütsü khunü, family hirochoba, ihsa apümnü müdhe dile. Abi lichocha ngakehba, abi kuthsi micha ngakehba, yu amütsa adrong mütra müringba choba, Nabal, ihsanü arüh, thüre ko thüre khila, hita khinung khadinü. Verses 10 and 11, hita yonü lile. Ko Nabal-nü achangkala yocho, David, abi sao, ihnü khodesü abi müyuchikhi, chagi ata ati shirü, ayurünü limih jingko, bebü ihnü ihangtse, ih ko shunü, müjümrü khyang müpsehcho shucho khüdenü rochonang mümüdherü khyang tümnung ako yonü lile, yu tsü amüla. Ihsa yechinü Bible la müyü titha lile, ako hütsüla yoba tsü. Hita yo lile, ih hangcheh, ih kih, ih san shu, ih san nü, müchapre khyang tsusohnung müpsehchoba lanü, khütaba, tichi nangchirü, hini nyitsarü khyang tüpnung, müla müshiyochoba, alirü kangla mürutsa becho, alirü kangla, atia müdherü kangla, limih müthingba, ali müthingba, ninglang tu thingtse müsuchoba, changrü bayangrü nü chobechoba, kurüm kushi nü chobechoba, yutirü adrong Nabal kyo lile, müla müshi nü sanü, sünü nü kehchicho, Abüdongba-nü achangka la tu müchicho nünü yuchinung, Tsingrangba-nü müwajüchoe, Tsingrangba-nü nü kehchichoe, Tsingrangba-nü tochoe pü, Nabal-nü mülümchung, nanye, abinü, abu jangjang thsadu müchichicho, müchoroh-i. Ya. Jisu limih la roba hi, abu nengdang rochoba mah tange, amünyirü nengdang rochoe ko. Jisu limih la roba tsü. Amünyirü khyang akang khaku jüjünungba rocho. Paul-nü sü Philippi lithro te hita yonü lile, Philippi 2 arüh 3 la. Ite nü aparü tsü ababai ba. Nüte nü la aparü tsü ababai ba kihchikha, tuepü mükhi münguro, tuepü mükhi müchoro, sü ko nyitsarü, sü ko Tsingrangba-nü thichoti, Nabal-nü. David mono, David mükhi mücho, yu amütsa, yocho kyo, hütsüroh-i mütsabai. Abüdongba Jisu Khrista jingte, ako ngun ola mütsacho, Abüdongba-nü tu müwajücho, hütsüla künyangnü azikyah kang limünung, Tsingrangba yunü khütang tsitsa yore. Ih du mah, ih mülung la zirü du mah, ihrü du mah, ako thsaba nyitsarü, hitari, Abüdongba-nü müchichochire. Du mah licho thai, Nabal tsü, du mah liba akang khüdu, ta amülung la ze. Ani nünü thsachinü alirü kang, atsa kang la müla müshi kehchoba. Ihsa, yutirüti, amülung la zecho, nü lithro la zecho ko, ako nü akang khüta kunü mülichiba, Abüdongba-nü lang atsa kang tu jüba, Abüdongba amülung nü kuchina poyo müsuba, hütsüla nü zikeh zikeh zide, Abüdongba khyang anengse cho mülung müla, Nabal te kyonü, ako Tsingrangba yu tsünü khütang tsitsa yore. Nguchi ngu, business la ako ngu, akang jingdang, he, tang tsabe. Aparü te nü la abi chauba, abung chiuba kangbe, Tsingrangba-nü hütsüta nünü kehchanung lo. Amüwanung la, ta shochonü. Amüwanung la künyang kashin ta sa khangla. Abüdongba-nü nü kehchichoe, ko abi khyang tu anengse jangnü. Ta khode, ihsa yutirüti, alongdi müli licho MPSC la, UPSC la, nguchi müko. Alongdi müli licho promotion müko adila. Adila adila, sapa pura kangko kala, yongkha yong müsurübai, ihsa yutirü Nagarü. Tsi shata müsurübai, zikehnung shulüm, müla müshi müsurübai, müthe müla müshi müsurübai, khüdu binü, yu adiki, mürta müringba, abi kicho kangcho aichi, cho müsurübai, tange banü, Nabal tu dikehcho, ihsanü yuchirono. Hütsüroh-i ta thsanü, Nabal roh-i ta thsa. Atsa mah ko, atsa mah. Tsingrangba-nü nü kehchichicho, nü nguchi müsoba, nü ade khaiba nguchi la yaro Abüdongba-nü tocho, nünü mükapcho la, aparü adrong mükapko nü müngu. Nü matric pass ta ko, nü class 12 pass ta ko, Abüdongba-nü tocho, müla müshi ta thsanü. Abüdongba Jisu Khrista lümcheh. Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la ako ngu. Khode nguchi atsa nguro, khode nü pass taro, khode nü amung thiba bamchila bamro, amübünunung müshibülungronung nü chobe. Amükachanung nü chobe. Dangkhidangnangnung nü chobe. Azikyah kangnung nü chobe. Hitarüti khode zikeh, adilo kangrünang, hütsünü. Zion Hospital la nurse tinü, hütsü tu nyitsaro, aya ade thsanang hiroba sü, Sangtamrü, Sangtamrü. Tu atsao, ye, Sangtamrü thsanangba. Tu rü Sangtamrü, Sangtamrü thsanang tsü, yongkha mürü. Hütsünü nese khangrüba, sapa tu rü Sangtamrü yongkha müyongrü khütoi hiro. Uchila lirü Sangtamrü yongkha müyongrü, mütsuba turü khütoi hiro. Adirü kang nü kehchonü. Khüdu binü kuthsi michah hütsü tu yong liko, Nabal tu dikehcho, nünü yuchirono. Abüdongba chiringtra, Abüdongba yochongi, Abüdongba-nü abinü mütsatacho langla, abinü nü tama müicho langla, hütsüta dinü changba beba lidongba nyitsarüti hila bangkhangle. Abüdongba Jisu Khrista nü chaba, ashuda tatinü, Nabal tonungko. Amüi khau, ko yoba tsü. Hitari nyitsarü te yorüma, tu Nabal te tu baba lichora. Yongkha yong mücha tu mücha yong. Hütsüeko, Abüdongba Jisu Khrista-nü nü dikehchocho. Abigail, hiba khingkurü ade khingkunü Nabal te aro thsako nü kehchocho, tangi a. Nabal-nü Abüdongba Tsingrangba nü cho becho. Abüdongba Tsingrangba jingte nguchi atsa münguchicho, Nabal-nü Tsingrangba-nü tu atsa kangsohba abi nüchakhangla Tsingrangba-nü sü nü nüchanungko. Zita, zangta, khüdubinü class 10 ko class 12 result chüroko. Top 10 la züturü adrong chüroko. Ako ihsa zurüti sü pass thsakhangko. Kümütyo, Tsingrangba-nü pass thsasohchoeba, dangkhidangnang. Abüdongba khyang anengse jünung müli, zita zangta tinü tikehba romang mako class 10 la pass thsarüti. Class 12 la pass thsarüti. Yongkha yong, mücha tu mücha yong, party khenü khütoi liro. Abüdongba-nü zingcha jünungko. Class 10 la pass thsako ang, 12 nü jingya mado. Nünü ade Abüdongba yucho münyi khangla. 12 la tsü zingcha jünung. Nü 12 la pass thsaba yongkha yong, ise hina mara, koche ko mara ba, nü yarübao. Khüdunü athala jingya lire adesü. Post graduate müchisohnung, zingcha jünung. Abüdongba khyang anengse jü. Party, yongkha yong, mücha tu mücha yong mümüli. Abüdongba-nü rochoeba, Abüdongba khyang anengse jü. Nabal roh-i ta lire, Nabal roh-i ta thsare. Amükhyu Nabal, amüsitsa Nabal. Abüdongba Tsingrangba-nü zingcha jünung. Abüdongba Jisu Khrista jingte yujeba ako nguzenung mükapnü. Anyüuba, Nabal chah kehba, saying khüdu tsü, zi amütsa, athotho, atsatsa. Müla müshiba himaba, zi amütsa, athotho, atsatsa. Akangla, khodesü, sadesü, I'm sorry. Ako müyo tingba. Ih tu mah, ih chah tu tu, ihnü chocho tu mah, ih yu tu mah, lama khüdu yo, ya khüdu pinü, ainü, mong lana choro, ti shechi, ti tsatsa. Hütsünü, khürünü la, nührü thongrü la, azi hi, nü kong la, bibara chere ko, yoche ko ite. Ihnü hütsünü mükap tingre, ihnü hütsünü asenung mükapre, zi tsatsaba, thothoba. Khodesü khürü te ih mülang ko, ko pekchu mütsacheba. Hütsünü amü amüre ko. Hütsünü achang müchire ko. Ako ijü müling, hütsünü müchichonü. Aparü mii mütikehsohrüba. Aparü mii amüwa mümusohrüba. Hütsüeko hitari hitarü atsa, atingnung atsa, pangpong atsa, atsa, atsa. Lüchu, Tsingrangba, yoba la chiba, tanye amükhyu Nabal. Ako yoba ta hütsüba. Biba müchi mümusohnung. Hito ita lüpchola te khingba, amükhyu Nabal, ako yochola, ihsa, müzenung, itarü la, yola. Abüdongba Jisu Khrista jingte, abi anyi bi müro tashi ihsa linung tsü, kanyang nung pinü ako ngunung la mata kyo linung mala. Lüpchola ija atang mükong rase tenü, yu temper mükong rase tenü, rene müklam tumlam ni choba, ija zi choro, ali tsatsa, ija mürang chocho kunü, amülung thanyang sohnung tsü, Nabal kyo likhanglang, Nabal-nü, tu mülung lichoba David, müji shita sohnung likhanglang, Nabal chah kehba, amükhyu, amüsitsa ta, kehchanung, ako Khrista-nü choba, amülung atsa biko tenung. Abinü, uchicho, apüm tsü, apu jangjang tsü, hiri ali te twin, hiri amüthe, hiri kuchi apüm tsü, Nabal apu jangjang tsü, mükha pehchoba, abi zi tsatsa tenü, abi lamlong mütsa tenü, mükha pehchoba. Ije mütsa choku, kümütyo, ih zi tsatsa, ih mütsa rü tsü, ih kukhi apüm, zi tsatsa kong kukhi tsü, parünü müthi müchonung tsü. Parünü müthi nyinung tsü. Ih mürang se cho, ih mürang cho cho, ih nguchi, ih nguchi mütsa chonü, nührünü, ih müling, chidong, ako müyonung tsü, arüh kukhi ko yote, ih ni müsa asha kehsohrüba, ih tsurü sa asha kehsohrüba, parü te mi mükhamrüba. Nabal, thank you. Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la ako ngu, nola mütsa khyalo. Abüdongba-nü tu ihsa khyang ji aja ata jo liro atala tenung. Shangrü müyangrü mütsache, ih mütsarü tsü to. Ite mükhongnürü süsü müli. Ite arang yu mahkhang lümcho changdanyürü süsü müli, ite müraserü tsü. Aya, abi te la kete yu yonung. Abi te la to he, to he ko, tusü mah single out thsanung ko. Nabal roh-i nungnung ko, yutirüti. Hütsüeko, ihsa parünü, ihsa parü rase, yuje la ako ngu, nola mütsa cho. Nabal mütsa chonü, Abigail ta ta la ta, lümlong atsa, asitsa, atsetsa mii, süsohnungba, David-nü nüko arüh, sabai ti chimaya, moya cho mürang, ije mütsa chonü, ije mürang cho chonü, ije nitpürü tsularü apüm, ahung ata apüm, tunüo hila, pamütio. Nabal tsü adikeh. abi hung ata tangchi lile. Ako hila Kaleb hung lanü ako yoba tsü hita tu mama do. Hütsüeko khümükyo Kaleb hung la hirütinü, aiya, tu ihsa hung hita la müthachonung, ihsa ta hita müthachonung, nüpanü ihsa hung apüm itsunung tsü, nüpanü ihsa yangrü itsunung tsü, nüpanü hitanung tsü ba arüh Kaleb hung apümnü müthing yimü linungnung. Abüdongba Jisu Khrista jingte ako ngunung la mütsaito, münung. Khode, hiba yu tsü anyüzehla parü abi süsohnungba, ti thung yade, khode Bible la ki parünü, yekha aichi nü ki kekya tunü, changdare, khode ki münungnang, nüpala, yangthsarü kyo, tsadi arangcheh cheh choba, adesü, David, monoti thare. Mükünyang Jisu ku, David nü müba arüh kukhi changsohnungba, khütang yale, abila, dukha yung party, amüla choya chota, Ezekiel nü, anyüzehlang roba, tu mütsa. Abi müti mütsa sohko tu ile iba yung yonung. Akonü, ye iku, yang ko abi yung kha müyong yete. Müti mütsa ti tsa liti, ai, nüpang. Ato, David nyitsarü roba hita, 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 tsacho. Arüh hita yale, hita yale ko, hütsü yuchicho. Atsa mütsabo, pamrong mütsabo, azi tsasa bongsa, pressure charo abi, basi abi lasih, Bible la, longroi kangcho, ako abi, longroi ata zo koma la taro beko, ako la abi kalucho, ata la so becho. Achangta ka müta, hitari nyitsarü, hütsüeko ihsa apümnü. Abüdongba jingte akoh nohlüm atsa kyo. Nüpa ko yoba tsü, parüla ipünung tsü mütsacho tsai. Parüla müipünung tsü, parüla müchinung tsü, achang müchinung tsü, nüpa nü icheko. Hütsüeko ihsa apümnü Abüdongba Jisu Khrista jingte, nüpa mükyoba, Abigail konü linung tsütale, ko, Tsingrangba yunü khütang tita dore. Bible la ani adrong tijüre ta chünye ta shila, ihnü müyuchicho mahkhangba, Abigail la adrong nü tile Abigail nyitsarü atsa ta, nüpang ko sünüsü ihnü la ti müyuchi, ati nyinung müke nüpang, abi chi yuto mütsarü, abi sanying kang nitsü mütsarü. Hütsüeko, Abüdongba Jisu Khrista jingte, ihsa apümnü te khingnü, yuje la akoh ngunung la mütsacho, lümlümnü, Tsingrangba jingring tonü, Abüdongba nü khütang, tikehchah nü kehchah khangla, ala khabu jechang nü. Nüpa changnang tsü apa mah, tange müla müshiba. Nüpa changnang tsü apa mah, tange ti tsatsa toto. Mürang choba tsacho, hiba atsanü, apu tsü achang mütsiba, kuthsi ata to yoba ba, David nü ro müpsehcho süba, ta yu khüdu, hita müpsehnung, hita changsohnungba, arüh sabaiti, ro lele, ko hüta yuchichonü, so becho, achang müchi, hütsüeko, Abüdongba Jisu Khrista chahnü, amüwanung roba hi, kümütyo, ihsa Sangtamrüti, ihsa tunü chahnü roba amüwanung, müliba thsanung, ta nü be khala, Tsingrangba nü amükang nü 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 chechecho, apu nü künyang lisohcho. Hiba amüwanung la, nü künyang kashi tacha, tacha kangna. Hiba amüwanung la, künyang nü Abüdongba khyang anengsecho. Achiba, lümlong, adikehlang yangchide, ihsa sa ko ko linung mara. Paper sa adrong cheba linung mara. Parü roh-i ko imüchang English sa, pasi choba linung mara. Tani ang. Nü, Tsingrangba nü, tikeh chichicho. Sangtamrü, Tsingrangba nü nü, amükang nü, tunü chahnü roba, amüwanung mah ba, hüta mechaba, nü nü mükapchonü, nü khunü langola, atsa yuchisohnung eba, Tsingrangba nü nü, nü keh chichicho tsü, Tsingrangba yochongi, abi jingring drang, ako Abüdongba Jisu Khrista jingte, yuje la, ako ngunung la mütsacho, parünü, amükhyau nüpang, nüpang aning tsü tsü ba linung nü, amükhyau, ako mülichicho kyo, mülichonung tsü, mütangkehjünung tsü, müchokehjünung tsü, müta müki, Abüdongba Jisu Khrista yochongi, ihsa künyang linung, hiba Bible la, akhudiba Samuel mükiba mama la, aning nüpang, ako yoba hilanü, ihsanü ade tu, ichoku, lamo, tusa, amülichinung, ichokhang la ang, mülichiba, Abüdongba jingte, yuje la ako ngu, nü, chalo hilo rama, nü, ade king, chola tsü lile, hütsü to tsü nü, nü, kacho, kani Abüdongba jingring to, yuje la ako ngu Jisu nyerü mah la, nü changyang peba, achang müchiba, nü se changka, so peba la, müde so nyechonü, Abüdongba nü hi kunü, ihsa te chodare. Amen.